guys, we came here in Pawana Lake for camping for night. So you can see our enjoyment. We are on the way. तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं टू आवर डेस्टिनेशन और वहाँ जाके हम लोग बहुत एंजॉय करने वाला है और वहाँ का नज़ारा भी मैं आप लोग को दिखाती हूँ। इतना अच्छा नाइट कैंपिंग, इतना सुंदर लाइटिंग, वो तो वहाँ जाने के बाद है आप लोग को मैं दिखाऊंगी। सलेसी सो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं और ये है वहाँ का नज़ारा। शाम हो चुकी है। पहले तुम्ही करा। मुझे भी करना है, मुझे भी करना है। एक हाँ आज में आज क्या किलो And now we are starting our enjoyment and you can see our night lighting. हाँ वीडियो स्टार्ट करो। సందు దొరికిందంటే చాలు ఈ మగ బుద్ధి వంకర బుద్ధి అంటావా అమ్మవా అంటావా అమ్మవా వంకర బుద్ధి అంటావా అమ్మవా అంటావా అమ్మవా Ako, asa hay ka tam misrib ta. Hino, siray bam hay kasi bamu. Ngong. Ami ko sari sang. Ami tin. Ano upor na sa ko. Tum ka bakti. Ti. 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 Wala hita ka chalo. Lagte ka. Ha. Lagte?
नाही थांबत जाऊ नानू If you enjoyed this video, then don't forget to click subscribe, like and share. So guys, I'll see you in my next video. Bye bye.